laka. Laka. Asa na? Nakalupad? Asa nakalupad? Ha, mo na siya nagsulod dito sa balay nga Naiburos? Ay, isa pa kay itong pangutanaw na to, Isa pa lagi, isa pa kay basin og dili ni siya kuan, asi dili balbal basig na kuan lang yan huna ba basig nalisuan og pangisip. Balbal gina siya kay napay ko. Ha? Tuwa na. Sir, tuwa na, sir. Isa pa, sir, alisa, sir. Wala na, tuwa naman. So, nakadaga na. So, ako interviewin ka na ako dari sir, be. So, mayong gabi ini mula, sir. Mayong gabi po, sir. Ikaw magyud ang nagkuhag informasyon diri no sa muni karon diri atong kasamahan sa kanang gitawag og Labaon TV. So atong ma-interview karon dire no kung unsa ka tinuod tong mao nga hitabo. So sir, unsa ka tinuod sir nga balbal to ang mao nga ni sunod dito sa kanang gitawag og buro, sir? Sigon sa akong nasagap ng impormasyon sa among silingan, sir, nga kuan balbal gro, sir, kay gisunod mo gud siya atong balay nga Naiburos, sir, ma'am. Pero murag di ba lisod katuuhan karon panahon na, sir, ang balbal di ba dili ba ka to nga tao lang agdot man naliso og pangisip o unsa ba ka to? Murag sa akong paminaw, sir, murag dili siguro katuuhan ning balbal kay wala man pud kita nga naibalbal nga nagpasa og tao. Pero base sa mga tao, sir, mga silingan unsa man gid kuno ilang pagtuod to? Sigon silang hugon-hugon, sir, balbal gid kuno to. Kay nagsulod mo na to nga Naiburos, sir, ma'am. Unsa ka tinuod nga tulo na ka gabi ito nga gipanid-an sa magtiayon kay murag lahi ang pamati nila sa ilang kagabihion kay murag naay mga kasikas. Sa Permiro daw ko na to, sir, sa Permirong gabi kay tuluman to kagabi eh. Sa ako na gilakalakaw sa ilang lama. Ang lataran ba na gilakalakaw murag mabati lang nga murag naay kaparamdam sila ha. Motong duha kagabi eh na ilang nabantayan nga sa ilang CR nga naglagapak ang sen. Walang sa ila motong ikatulo na kadlaw gisulod na gid sa sir ang kuan katong gitawag og balbal. Sumo na dito gitawag sa atuan na imong gisusi kung unsay ditibuk ang impormasyon adto. Okay, namay naka-report sa ako, sir, nga na ako na balbal lagi sa kang tika silingan kay namang ko'y buros diya. Motong mangay kong tabang sa mga tao nga para nga ma-rescue tong buros. Pero unsa may kasulti nimo, sir, kay naamang gyud kabalo man gid nga talagsara mga tao mutuan ning balbal karon gyud nga ani isbutanan. So sa makakitaan ni sir sa imong nahuna dili pud siguro ikapugo, sir, kung naay di gid mutuan ni. Kaya ila naman po na. Pero para nimo, sir, kanang sa imuha lang maglisod pa kag tuo or unsa bagid imong hunahuna sa imong kagalingon gawas atong mga tawo nga mga silingan? Sa atong siguro, sir, mabili siguro mutuan ang balbal kay wa mo koy nakit-an nga pagsukat sa akong pagkabata nga nakoy nakit-an nga balbal wa gyud. Pero karon murag makatuo ko nga dili kay nakita na mga ako mismo karon nga ay gatunog mga ito gakikik mga ganito murag karon pa ko nakatuo nga murag naagi pila na pagidaron nimo gani karon, sir? 35, sir. 35. So sa imong pagidaron nga 35, sir, wala ba ka sukad ka experience karon pa bagit sige ani nga mga hitabo nga na experience nimo ang murag katuohan dinhi nga naibalbal? Karon pa ko nakabati inani nga sigon sa una bata pa kon kay yun lang naibalbal. Karon pa ko nakita, sir, nga sa kung tinuod dito siya nga balbal kay ang tan-aw murag balbal gid siya. Pero dili pud ka, sir, maingon nato nga murag nalisuan og pangutok, sir. Pero imposible mas makaabot siya sa atop, makalupad ba kung dili pud siya balbal? Kung nalisuan lang siya pangisip dili siguro siya kaabot sa atop, sir, kay ngano nga nakaambak man to gikan siya sulod so ngano nakasaka man sa atop.
Sumuusad siguro ba kung maingon sa taog nalisuan ng pag-isip nga no makasakas taas ato. Oo. Imposible kay nga kalit lang kayo nga makasakas sa atop nga taas man na. Usad lagi sad mo, usad lagi. Pero kung pananitan sir kanang naay balbal gid pananitan tinuod, di ta kaingon pud nga naa gyud. Kay kadto di pa man ta kasiguro og nalisuan pa pag-isip or balbal bagi kato. Pero kung na may balbal sir, unsa may angin nato buhaton? Sakto ba nang gihuna-huna sa uban nga butangan daw kunog mga tunok suwa ang mga kuan ilalom sa bangol niya pang butangan sad ang dingding og mga tunok suwa ug ang uban sad mukuha og mga kanang gitawag nila gahom kuno recommended ba na sir nga buhaton sa mga iyon anak nga mga nilalang sir kung tinuod manggaling nga dunay aswang. Ako pong na-experience sa ana sir sa among silingan diri na may gato sa inana kanang mga ilang balay butangan lag mga suwa o mga dahon sa baungon, mga tunok. Muna ako nakuan po na kuan experience mga silingan pero sa akong ginikanan sir gikan pa sa akong ginikanan wala gini magtubuan ng mga diha nga magbutangan ng mga suwa mga unsa ba diha nga panagang sa Ampor gyud. sa mga panagang sa mga kanang balbal ang amo kay sir pag-ampo lang gyud sa Ginoo mora gina akong gituuhan sir kay way lain nga kanang makatabang sa tuwa kundi ang Ginoo ra gyud. Okay, so sa ato pa sir kung matinuod man galing ni Odili katong mao nga nakita nga nila lang ang pinaka-importante diha nga ang pinaka-tinuod ani nga mag-ampo tas tanan nga panahon para nga malikay ta sa bisan unsa nga matang sa mga nilalang nga mga dautan nining kalibutan. Oh, murag inana gyud sir kay kung magtuo magud ka ng mga kanang mga suwa diha dili man na siguro makatabang sa tuwa. Way lain gyud makatabang sa tuwa kung Ginoo ra gyud. So pinakadabis ampo gid sir. Ampo ra gyud sir ang pagbuhat ug maayo. So sa ato pa kung dili man katuuhan nga tinuod tong aswang pero pinaka-tinuod ana nga malikay ta sa kadautan mao gid ang pag-ampo. Oh, mura Okay. sir nga pag-ampo lang gyud. Mura akong mag-consider sa kuan diha kasi nakita ng video nga mag-ampo lang kita. Hindi Okay. mo tuuan ng mga unsa mga suwa diha mga tuo man na. Okay. Mura to sir. Sige, so salamat kayo sa imong nakuha nga impormasyon sa mga silingan sir og maayong gabi kanimo diha sir.